Imaynalla wawqiykuna panaykuna kunanqa ña tarikuykuñan ankay Torconi llaqtapi, ankay yachaywasi Gran Nobel Mario Vargas Llosa sutichisqapi. Kunanqa tarikunchis Alejandrina yachachiqwan, paywan rimarimusunchis ankay yachaywasi EIB nisqamanta. Ankay yachaywasiqa sutichasqa yachaywasi EIB nispa. Imaynallan yachachiq Alejandrina, allinchu? Allillanmi. Turay, ñañay, ñapaykuta apachumuykiku kay yachaywasimanta qamkunapaqpis hatun marqakuyta. Allinmi. Chikallata rimarimusunchis ankay EIB yachachiymanta. Imaynan yachachiqkuna qanri, imaynan qanri mast'arichimushanki, yachachimushanki ankay EIB nisqapi wawakunata, yachakuqkunata. Ichapacha qamkunaqa yachanaykichispaq wawqiykuna panaykuna. Yachachiyqan EIB yachaywasi nisqapi hukniraq. Anchaypiqa riki yachachiqkunaqa riki riqsinankuraq runakunata, kawsayninkunata, llaqtaq kawsayninkunata, qura hamp'ikunata, p'achakunata, simikunata, anchaykunatan paykunaqa riqsinankuraq, imapaqa riki paykunaqa awanankupaq allin yachachiyta y chayraq paykunaqa yachachimun atinkuñan, atinkuraq paykunaqa yachachiyta yachakuqkunata. Imaynan qanri yachachiq Alejandrina yachachinki yachakuqkunata kay yachana wasipi? Noqa kunan wata chayraq kayman chayamuni, hina warmakunata riqsirini, no? Imaynas paykuna rimashanku runasiminchista, hina kay yachaywasiqa revitalización nisqa. Hina riki warmakuna rimanku kastilla simita. Hina noqa chaytaraq mat'ipachirani, qhawaraq, no? Qillqakunatapis yachachirani kastilla simipi, ñawinchaytapas y rimaytapas allinta. Kunan warmakuna yastana chayta yachaqarunku. Yastana mat'iparunku qillqayta, rimayta, ñawinchaytapas. Hinaqa kunanqa ya kachayushanina runasiminchispi, porque revitalización hina riki yachaywasinchinchisqa, hina noqapis imaynatataq chayta waykuchishani runasiminchista. Takispa, takiykunata takinchis runasiminchispi, chaymantataq palabras mágicas ninku chaytapas sapa tutamanta paykuna kutichinku, imaynatas ninanku napaykuyta, no? Kutipunku wasita chaypis imaynatas paykunapis ninku tupananchiskama, paqarinkama, chaykunata chikamanta chikamanta chayraq llank'amushayku. Kunan wawakuna ñawinchayta yachankuna kastilla simipi allinta, hina paykuna hap'inku kunan mayt'ukunata, qhichwa simipi mayt'ukunata, hina no ninku kaytapis takiyta munashani, hinaqa chayqa riki riqsisqa takiy kashan chayqa anchinata takirusun nispa ninku, hinaqa paykunapis yastanta yachaqamushanku paykunamanta, paykunamanta sapallan. Hina ya paykunapis kunan ninku riki mana ñuqapis rimayta munashani runasimipi chayqa paykuna asunpis no rimariyta munashanku, t'uqarchiyta munashanku. Pero imaqa kay wawanchiskuna mana rimayta atirankuchu runasiminchispi, a veces tata mamakuna ya mana riki yachachisqakuchu. Paykunaqa allinta kusata rimanku, pero wawankunata mana rimayta yachachisqakuchu. Imaq ninku riki kastilla simipiraq wawanchisqa rimayta atinman allinta qillqananpaq, allinta ñawinchananpaq, allinta rimarinanpaq, amapis pipis riki asikunkumanchu, no? O p'inqarichinkumanchu nispa manchakuspa paykuna riki kastilla simipi rimarichisqaku wawakunata, mana siminkupichu. Hina chayta noqayku a veces ruwayku riki huñurikuspa escuela de padre nisqapi chaypi paykunatapis ya niyku ama chayta mich'arikuychu, runasiminchista yachachiy wawanchiskunaman, paykunapis rimayta atinkuman huchu huchukullamantaraq, chay chinkapushanna riki ñuqanchis llaqtanchispi, no? Suyunchispipis chinkapushan. Hina chayta riki niyku chayta ñuqanchis ama chinkachisuwanchu, ama chinkachichischu nispa ñuqaykupis niyku tata mamakunata. Chayqa tata mamakunapis kunanpis yastana wasikunapi rimarishanku wawankuwan. Allinmi chayqa. Ankay Torconi llaqtapi imaynas tayta mamakuna yanapamunku yachachiqkunata, paykunaqa makillan uywamunku wawankunata, yanapamunku wawankunata, yachachimunku wawankunata, Paykunaqa qhawarimushankuña qillqana mayt'uninkunata sichus wawaqa ruwarimusqachu manapaschu tareaninkunata, rurayninkunata. Imaynan kanku tayta mamakuna ankaypi? Chaymanta chikallata willarimuwayku. Ñawpaqpi mana chikaranchu. Hina huñurikurayku tata mamakunawan. Hina sumaqta riki rimapayayku imaynatas wawata yanapamunan wasimanta. Imaynatas qillqanantapas qhawarinan, tapurinanpas imatas yachaqashan wawakuna. Hina tata mamakuna imaynas nuqayku huñurikuspa rimarirayku anchayman hina kunanqa yanapamunku wasimanta. Yanapamunku chayqa nuqa niyman allinmi chay huñurikuy tata mamakunawan y nuqanchispas rimapayananchis imaynatas tata mamakuna yanapamasuwan wasimanta chay allinmi. Manataq chay huñurikuyta ruwasuwanchu chayqa manaya tata mamakuna a veces naqa paykuna qillqaramuranku riki qillqaninkupapas wawakuna hinaqa chaypi riki nuqaykupas niyku mana riki qamkuna qillqanaykichispaschu pitataq chayta dañuta ruwashankichis acaso nuqatachu wawaykichista amaya chaytaqa ruwamuchis paykuna riki ruwariytaqa atinkuman nispa niranchik chayqa tata mamakuna kunanqa mana asunpas paywan kuska no imatapas imallata yachaqamuranki imatan ruwamuranki nispa tapurinku hina hina imallapas mañakuy kan chayqa paykunapas hamunku hamunku sumaqtan llank'anku mana nuqaqa nimanchu tata mamakunaqa mana llank'aytaqa munankuchu kusata llank'anku kay llaqtanchispi chay nuqaman sinchitapuni kusichiwan sumaqmi kanman entero llaqtanchispi hina tata mamakuna yanapakunman chayqa sumaqlla kay educación nisqapas wawanchikkunapas sumaq tariki yachaqarinkuman. Ankay EIB yachachiyniykipin yachachisqaykipin imaynas riki mayninpiqa riki wakin yachachiqkuna tupakunku riki sasachakuykunawan, ch'arwikunawan, imaymana sasachakuykunawan riki hinataq riki paykunapas anchaymanta wakinkunaqa riki llakikuspaqa riki paykunaqa manaña ña k'allpachimunkuchu riki EIB yachachiytaqa. Rimarimuwayku imaynan ankaypi awichunichiskuna, awichukuna, llaqta umalliqkunaqa, chaymantaqa ankay Ministerio de Educación yachay wasi llank'anamanta anchaymantapas chayachimushasunkiku manachu qillqa maytukunata, qillqana maytukunata, nawinchana maytukunata runasimipi anchaytaqa anchaywanpas riki nuqanchis llank'anchis riki anchaywanta anchawan riki nuqanchispas riki wawakunata llank'achinchis riki anchaykunamanta sasachakuykunamanta rimarimuwayku. Tata mamakunamanta mana nuqa nimanchu manan yanapakuq nispaqa. Tata mamachikunaqa sumaqtan yanapanku aswanpas nuqa uyariykiman kay yachay wasi ruwarisqaraq tata mamakunawan paykuna huñurikuspa ruwasqaku. No anchi hace 56 watayuq kay yachay wasi ruwasqa paykuna pirqarisqaku manas ministerio nisqa yanaparankuchu kunankama chayta nuqaykupas chayraq yachamuyku hina paykunaqa chay llakikuywan ruwariranku kay yachay wasita kunan qhawarishanku hinapas kay clase prefabricadopi kashayku kaypi riki kashan qasa 4680 metros sobre el nivel del mar manchanata chirin qasan anchay a veces ninqa wawanchikkunata sasachin chay qasawan a veces ninqa niriki lluqsirusaq huk ratulla no bañuta purrusqa nispa lluqsirunku chayqa chaykunawan mana yachaqayta riki concentrakunkuchu casi no y huk yachay wasi asunpas más qasaraq huk p'unchay nuqa visitarranchik wawakuna hina mana kuna aguantaruyta atinichu qasa sinchi anchay llakikuy kashan napis ministerio nisqapas mana maytukunata aswan tiempopichu chayarichimunku chayraq chayaramun qhipa p'unchaykunalla chayraq chayaramun wakin maytukuna chayqa imatataq wawanchiskuna yachaqayta atinkuman chaypis nuqa valerikuyman riki hatun umalliqkunata tiempo exactollawan yachachimuchunku maytukunata wawanchiskuna qillqarinanpaq ñawincharinkunapaq chayqa si es que materialninku kanku wawakuna chayqa sumaqta llank'arinqaku mana kanqachu chayqa imaynata llank'ankuman chayta riki nuqanchispas enterunchis no hatun umalliqmanta chayta fuerzata ruwarispa chayachimusunchik maytukunata y kay institución kay yachay wasi nisqanchispi riki icha ruwarikunman chaypi proyectopis kashan presentasqa gobierno regional nispa manaraq lluqsimunchu ojalá ya aswanpas na defensa civil ya hasta kayta nipunna manan llank'awaqchischu kay yachay wasipi. Pero nuqayku yachaqkuna hatun mallaqmanta directora Grimaldina anchimanta riki niyku imaynata wawanchikta saqisuwan. Iskay wata virtualtana ruwarunku. Yasta qhipapina quedarikuranku chayqa kuna watatawan nuqayku riki trabajay nuqayku llank'anaykupaq karan virtual. Porque defensa civil nin mana chay yachay wasipi llank'aqchikchu. Mana permitidochu nispa riki. Chay pero nuqayku khuyarikuspa wawakunarayku kaypi qhiparirayku. Kaypi yachay wasipi llank'arirayku. Mana paykuna qhipakunankupaq. Asunpis astawan paykunapis puririnankupaq yachayninkupi. Anchaypis nuqa niyman, no, icha gobierno regional, no, paykunapas ruwarinkuman usqhallata kay yachay wasita kay wawakunapaq con un ambiente cálido, no, q'uñi ama paykunapas chay qhasata sintirinankupaq. Anchaykuna llakipi kashan tata mamamantaqa kay abuelokuna hatun sabiokuna mana chaymataqa imatapas nimanchu paykunaqa kusata yanapakunku. Imallana kashan ruwana chaypis hamunkuya waqarispaqa hamunku chayqa usqhallata hamunku. Asunpis hatun umallinchiskuna mana riki comprometikushanchu y mana sina killawanchu asunpisha uku yachay wasikunawanpis. Kunanqa kay llank'ana wasi uqay nisqanchismanta aparikushan ñan ankay tinkuy nisqata. Anchaypiqa riki yachachiqkuna tukuy yachay wasikunapi paykunata mast'arichinanku uj EVA, experiencia de aprendizaje castellano simipi ninchari anchayqa. Y anchaypiqa riki anchay uqpiqa riki yachachiqkuna yachachinanku llaqtamanta, llaqta kawsaymanta, chaymantataq simimantapas, imaymana kawsaykunamantapas kikin llaqtamanta riki. Anchayqan ankay yachay wasipi qanri imaynan mast'arichimushanki, imaynan ña wakichimushankiñan anchayta wawakunapas paykunaqa yacharinankupaq llaqtankumanta, chaymantataq riki qankunaqa riki ankay wasimanta riki purinkichis Chivay llaqtapi, anchaypiqa riki rikuchinaykichispaq imakunatan qankunaqa imaynan qankunaqa yachachinkichis ankay. Imaynan qankunaqa wakichishankichisñan ankay tinkuypaq? Nuqayku huñurikuspa niyku, no, kay tinkuypi allin kusan wawanchikkunapis participanan, no? Nuqaykupas huñurispa yastana tata mamakunawan rimayku imaynatas paykunapas yanapamunanku chay yachayninkunawan chaychimunanku wawanchikkunaman. Hina nuqaykupas yastana chay proyecto nisqata ruwashayku, chay qanchaypi riki inclushayku ñawpaqtaqa wawakunawan, no? Maypin maskharimusun imaynatas ñawpaqkuna pukllaranku, ñawpaq pukllayninchikkunata. Pukllanamanta qankunaqa yachachinkichis kunan killata? Nuqa warmaykuna. Enteron warmakunaqa costumbrenkumantas, imaynatas wayk'unku, imaynatas awanku, imaynatas llank'anku, sumaqlla kanqa. Sumaqta chayqa enteronku chayta compartirqaku enteruyku wawakunapaq kay wasinchispi. Hina riki chaymantaqa aparisaqku ujel nisqaman. Hina nuqayku kaymanta, no, warmaykunawan chay pukllanamanta, ñawpaq pukllanamanta nuqayku rimamusaqku. Chayqa riki paykuna ninku riki maypitaq mashkhamuswan abuelochichkunata shiki tapumuykuman nispa riki paykunapas yastana nisharanku a ver maypis kashan icha manan niq abueluypis kashan chukiypi campopin kashan nispa nisharanku chayqa seguramente paykunapas riki tapurita tapumushankuna tata mamankunaman icha uq abuelollapis kanman hinaqa nuqaykupas puririsaqku hina chay abuelota riki sabio de la comunidad ninchis anchita uyarisaqku imaynas karan pukllayninku, no, ñawpaq watakunapi. Hina chaymanta nawanku riki tulluwan pukllasqaku nispa hina imina chay tulluwan pukllasqaku nispa chayqa kunan wawakuna chayta riqsirinqaku imaynas karan pukllaynin hina paykunapis kusisqa willarimunqaku. Asunpis riki pukllarunqaku paykunapis hina sumaqta yacharuchawasqa hina icha virtual nispa qallapipis riki aparichimusqa ya ujel nisqaman paykunapis icha qhawarimunkuman imaynas karan pukllayninku kay Torcona llaqtapi. Allinmi chayqa yachachiq Alejandrina. Kunantaqa riki qhawariwasqanchiskunaqa paykunaqa ichapacha tapurikushanku riki, tapurikushankupuni riki. Imaynan sumaqmi, sumaqma yachachimusqaku EIB yachachiyniykunawan ankay Torconi yachay wasipi. Imatataq qanri nimunkimanmi tayta mamakunata yachachiqkunapipas riki paykunaqa kuskalla llank'anankupaq Sumaqta llank'anankupaq ankay EIB yachachiypi. Nuqa niyman yachaqkunata ama tata mamankunawan chay divorciado hinachu purinkuman. Aswanpas sumaq huñulla chayqa tata maman yachachiqwan huñu purinkichis chayqa sumaqllatan wawakunatapis llank'arichinkichis, yacharichinkichis, paykunapas sumaqtan yachaqanqaku ñawpaq imaynas tiyakuranku chaymantapas. Aswanpas avisnanqa mana riki nuqallanchis llank'ayta munanchis tata mamakunata saqipanchis porque paykuna ninku manan llank'anaymi purinaymi camputa chaytan llank'amusaq nispa riki nuqanchis kachaparinchis. Mana kaypiqa aswanpas ninku mana qankunaqa riki kankichis yanapakuq wawaykichispaq kushkan llank'ananchis anchiwan ya nisqaku ñawpaqmantana chayta yachasqaku tata mamakuna. Chay avisnanqa huñupipas ratulla hamurunku. Mana ninkuchu manan kanchu tiempo llank'amushani mana ninkuchu ratulla huñuarpamuchaq nuqapas qhawarini allinman. Chay chinawan puni nuqanchis riki llank'arinanchis chayqa huñukuspapuni sumaqta rimapaynanchis tata mamanchiskunata yanapawananchispaq warmanchiskunawan. Chayqa paykunapas kusisqa llank'amunqaku wawakunata yanapamunqaku chayqa sumaqta nuqanchispas farfarachisun kay runa siminchista. Allinmi yachachiq Alejandrina, anchatapuni yachayki ankaypi kasqaykimanta uspalayki y uj kutitapiñan astawan mat'iparimusunchis ankay rimanchiskunamanta, kawsayninchiskunamanta, qhichwa siminchismantapas. Tukunanchikmanta. Uspalay yachachiq Gilbert, qampas kayman chayamusqaykimanta kay yachaywasiman. Entonces, Dios tataynchis qantapas yanapasunki llank'ayniykipi y ñawpaqman purisunchis. Runa simichista ama qunqaspa. Tupakunanchiskamaña. Tupakunanchiskama ñañay turay.